Jurek nie wie, że jego dziewczyna Mela nie znosi Patrycji i ciągle ma do niej pretensje, że ta kiedyś chodziła z Jurkiem. Czekanie. Hej, tęskniłam za tobą. Czego się uczysz? Wiesz co, chemii, mam dzisiaj sprawdzian i masakra, tyle tego jest, uczę się od rana, że już mi nic do głowy nie chce wchodzić. Mówisz? I pomyślałam sobie, że może gdzieś przyjdziemy się wieczorkiem, co? Odprężę się trochę. Fajnie by było, nie? To ja mam taki pomysł, może byśmy na przykład na podwójnym randkach sobie poszli? No, możemy, a z kim? No, z Kubą i jego dziewczyną. Kuba ma nową dziewczynę? Jejku, no to ekstra, w końcu sobie kogoś znalazł, nie no będzie tak, mieszał rok. No przecież mu powiedziałeś, żeby sobie kogoś znalazł, wziął się w garść, znalazł sobie Patrycję i są szczęśliwi. Patrycję? No, Patrycję. A jaką Patrycję? No, Patrycję Severę. Patrycję Severę? Naprawdę? Jurek, przecież to jest twoja była dziewczyna. Mela, ale o co ci chodzi? Przecież byłem z nią tylko jeden dzień, nie masz o co być zazdrosna, uspokój się. No i co się. Z tego, jejku, to że ona powinna dzień... mieć do nas problem. Aha, ona powinna mieć problem, a nie ma, jejku, jak ona jest wspaniała. Mela, uspokój się, proszę cię. Ja jestem spokojna, ale pomyślałeś chociaż przez chwilę o mnie, że może nie mam ochoty z nią iść? Jesteś zazdrosna, Kuba jest z nią szczęśliwy, okej? Okay? Nie jestem zazdrosna. No dobrze, jejku, nie mógł sobie znaleźć innej dziewczyny. Nie Kuba. Będę szła na podwójną randkę z twoją byłą dziewczyną, rozumiesz? Nie chcę jej na oczy widzieć. Poczekaj, Kuba to mój najlepszy przyjaciel, no kurde, muszę mu pomóc i będę go w tym wspierał. No to pomóż mu znaleźć inną dziewczynę. Masz chore jazdy, Jezus Maria. Ja mam chore jazdy, spójrz na siebie. To pójdę z nim sam do tego pubu. A idź sobie sam, jak nie chcesz ze mną. Pójdę. Ze wszystkich dziewczyn w szkole Kuba akurat musiał wybrać Patrycję? Przez nią kiedyś prawie straciłam Jurka i nigdy jej tego nie zapomnę. No fajnie, że Kuba chce ułożyć sobie wszystko od nowa, no ale nie z Patrycją, nie zniosę tego.